aside to PowerPoint presentation he silakhe. If I can see the hand of those students who have already listened to my speech. If I can see your hand, oh, that means maximum of the students. Yes, some new students are here. Thank you. May maximum of you, Rina atong career counseling tong presentation, ikanong mitong hall ko so may tenang na suhini. Okay, very good. Kuma ay gansa kanini kuma salaw dani the. Ay salaw me ru hot Rina nang niu kang tining tau kalwai la dap ni the ra magete points khat kanai kuma add salaw ni the. Nang niu civil service exam thoni me ro na kon de hini. If I can see your hand, who want to prepare for the civil service? Okay, I can see many hands down. Kumaitiki, I as a career counselor, nang niyo tong intelligence dissect so kai pun Many of you nang niyo rin ato civil service civil servants diye MCS officer, IAS officer, suni ni hai sik hai. Community, we counselors, we career counselors, we dissect or we diagnose the intelligence of the students. Like, nangyay umitong civil service sunok mai, umitong MCS sunok mai, IS officers sunok umitong intelligence give, nangyay umitong marks out. That is how we career counselor, diagnose the intelligence. Career choose something. Today we are doing a career counseling. We are not doing a job counseling here. Yes or no? So, I think a brief summarize what is career, what is work, what is job. Job, work, career can be friends. Work, work, any job, anything that which you do for the sake of being paid. And you look about it on Pantigo, say, doing by the gay, I counselors, the ministry and the gay, service, my loud wine about my the buitong occupation, invest in a bummica way has sent doing gay night. Kumanang tan, a hat hetal and a sian hekagay night in a tat mitong tan, job. But what is a career? Career is very important. It's different from work, job. Work le job but cannot. Ma career to me to be so to me can count. Nang career to me which you have an interest. Nang interest in naika. And most importantly, any chairperson in the South Committee, nang tong talent. And you to ne ba me have Christian me gay my bo Christian misindai. Okay, I assume in that way. Kumay today, sir, ano itong chairperson rin na kung sa tao ko na ragwag rin kung talent akatilawe na sa ini. And we career counselor, we use the term aptitude. Talent or aptitude ni. Kumay tinang career katsus sumigan ka. Nang tong interest rin tabuisaw tumite nang amureo tumite kumaay sa law ni mitong te. And nang ko aptitude tao civil service tung exam thoni mi hapay na kumaay. I can see many of the students raising your hand. Miko nang ko mitong civil servants nung mitong intelligence ra mga aptitude ko na ni magso tumitite. Interest na rito anyo career choose nung mga tumite kumasalaw niye. Ani wa interest the way that I explained to them magsintay pong hini nang something that which you like. Something that which you enjoy doing it. Kumaitiki ho, interest can be changed from time to time. Nang class 6 daw interest na iba mita nang tawko mi ho class 6 ko na iba mita throughout his or her life kumitong interest na tanibam nuwe. Kumaitiki tawko mi ho interest ay change mi gandi na ina. Nang class 6 ko interest na hakba mi puwate class 8 ko da mi gan ko interest mangman. Nang class 8 ka asai ha career counseling tong session ko ba migan ko civil service ni ha ba mita you nang tong decision ta nang interest based ko na rin ni nang decision law na bam nuwe. But if you go like 11 12 ko da migan ko nang tong interest divert to da ni bam nuwe. Kung example ani career choose so migan ko interest area ko na ho career to choose lo priyo tam ta kuma salaw ni mitong hide.
ก็ไม่จะเกี่ย most important เขาจะบุยบอตกันนั่งตรง interest ก็แต่นั่งกะขัดนี่นะเด้ก็ไม่จะเกี่ย interest คนนั้นเรียนเขาdepend สุริยก็ลำทุ interest สุ change ที่สนุกเด้ interest ในบางสิ่งนั่งก็ aptitude นั่งก็ talent มาเกตัวเองไม่แต่สุดๆงามมาเกนั่งตรงไม่ตรง career ก็แต่นั่งสุดๆงามตรงมาเกแต่แต่ก็มาสลาวนี่ไม่ตรงไงอินเตอร์เดนี่ก็มา career counseling ตรง speech ที่มีกันค่ะ I always pick up this example ลูสวนมิตาลูสวนมีให้ไปใน interest ไหนเท่ to do with anything to do with music ก็ interest ไหนตัวลูนิ่งกิ้ง boring สมิกันก็ลูนิ่งไม่ให้ออรับมาเกิดเจอารมณ์นั่นสินี่ก็มาใกล้ก็ลูสวนนะบ้าไม่ให้ตรง time pass music แต่ไปใน interest ไหนตัวก็ไม่จะเกี่ยวกับ aptitude ทุกมากตัวเรามันก็จะเอา talent ทุกมากตัวไอ้ singer ขัดสุขตัวจะเอาตรง interest ไหนนี่เรื่องก็มาเอาควรง่ายลูส่วนนะเอาควรกิ้งง่ายไม่ต้องเทียบกับส่วนปังงำมาเกตที่เขา I will never be a good singer ก็ไม่ก็มักสาวก็ไม่นี่ก็มาอันนี้ career choice สมัยกันก็นั่งตรง interest แต่บุยโซนั่งตรง aptitude เอาไม่ตรง intelligence เรามันก็จะไม่ตรง talent ที่เอานายในมาร์กโซตัวไม่แต่อันนี้ผู้ปรายนะอันนี้ career choice นี่ให้แต่ก็มาสาวเรานี่ไม่ตรงไงก็มา another factor วินะนั่งตรง personality นี่อันนี้ตรง personality จะไม่เห็นนี่นายอันนี้ตรง personality ให้กันสักวินะเขาก็ที่นักกรรมสมัยนัก compose สมัยนะตัวเขาก็ที่นั่นสู้ดีมากไม่ตรง personality นายกันสักวิเขาก็ที่นั่น aggressive สมัยนะอันนี้วินะซ้อมเหมือนกันก็ hot สมัยนะตัวนี้ก็ที่นั่น aggressive สมัยไม่ตรง personality นายกันสักวินะ social สมัยไม่ตรง personality นายกันสักวินะsocial เขากระจายนี่มันก็ที่น่า isolate สมัยมันใส่นี่ก็เกินนะ personality เขา yeah it can develop นี่ตรง personality weak สมัยมันตรง area ก็แต่อันนี้ develop สนุกเด้ให้ก็มั่มสินี่เขานั่งคิวมันใส่ crowd ก็แต่ interest นายฮักเลยมันใส่รักมาเกตที่เขานั่งรอนะ computer ดังก็ดุงอ่ะตานทุนุเด้ก็แต่ computer ดังก็ดุงแล้วนะตานก็ computer ตรง screen ก็นักตานนะบังคันตานไปนั่นนายที่ตรงไงรีสอมเขานี่ก็ไม่จะไม่จง interest ไม่จง talent or ไม่จง personality ไม่จง three factor ก็เดี๋ยวอันนี้ career choice สุขภาพแต่ไม่แต่ก็มาสลับตะกลวยไม่จงแท้ก็เลยนะdecision นี่ after class 10สินั่งเนี่ย9 10กูบอกให้ไปนะ crucial สมัยกันแท้ right after class 10 subject stream selection สินี่ไม่สินี่ไปนะ crucial สมัยกันแท้ stream selection คนนี้นั่งเนี่ย11 12 10รวยเหมือนกันเขาart science commerce stream select ส่วนนี้มีกันคนเนี่ยatong interest ก็จะบุยโบ or มันจะ atong aptitude ก็จะบุยโบตัวมันจะอันนี้ check ส่วนอันนี้ subject อันนี้ choose ส่วนนี้นะเท่อันนี้อาการการนิ่งมีลูกไก่ทุกให้ตรง subject เราบำเทโลแล้วก็อันนี้ตรง sorry นะไม่ตรง subject ก็ไม่ arts ก็ไม่เขา science เรามาเกตัว arts เราเวตัวก็ไม่จะ arts เราปกิดใน civil service ส่วนนี้มีก็ไว้แต่ arts เรากันให้ตัวนี้หนุกมาแต่ก็นั่งตรง interest เราไม่ใช่นั่งตรง aptitude แต่นั่ง reasoning เขา logical thinking เขานั่งให้บะเมตุเตียนั่ง science คนนี้นั่งตรง mathematical skills logical thinking นั่งตรง reasoning เขาให้มาอีกก้าวมาไม่มาใส่ตุเตียนั่ง arts เราเนี่ย science เราเนี่ย civil service ตอนนู้นเต้ก็มาไอริสอมิโตนั่งตรง talent นั่งตรง personality interest ไม่รับไม่ตรง opinion no sorry ไม่รับไม่ตรง compare สุดแล้วนะก็ไม่ตรง subject เราบำให้กี่ let me takeก็ไม่ตรง college สังแต่บำให้กี่ let me join ไม่ตรง random decision หัวโลดขังรับฮะ it's a very crucial stage นั่งเนี่ยตรงปันทีฮะเต้า class 9 10กูบ่มี it's just a matter of ก็สอนนี่นะ11 12นี่11 12 degree now with a new education policy coming up degree 4 years แต่เท่ไม่ใช่ it's a matter of 7 to 8 yearsนาง class nursery หรือ class 10กูไม่ตรงติงกุมขันสวงเส้นนี้เราเฮนางตรงปันที whether เลยนางตรงปันที success สุโข success สุนักไงแต่ไม่ decide ส่วนนี้มีอ่ะก็ไม่ติดต่ออันนี้ research นี่โซกันเนี่ย he talks so much about hard work นี่อันนี้กำลังรันมินิโตให้นางเขา talent กันนายบำเสนนางเขา interest กันนายบำเสนนางเขานางตรง personality กันนายบำเสน without hard work ไม่ติดนี่พังตังงามมาแกเด้ก็ไม่ติด hard work สมัยก็ไว้ข้างห้องก็มาซับรามิตรงหลักการก็คุ้มสวยนี่ God help those who help themselves first รักวังนี่อันนี้โลนี่นะกระรำไม่กันก็รักวังนี่ขอแล้วตรงไงตัวเว้
God help those who help themselves first. Tiki ho I ho Christian mi no tiki ro kalum bam ra ter miracles atong career ko salau pani de to mi te ho nuk ma khede mi ko ina karam ra ne the mi tung karam ra law mi ha I am telling it again mi tung karam law mi ha it's a matter of 7 or 8 yearsขอนังกระลำสิ่งนังกระลำเราโทนังตรง life and discipline คนนายนะลุงเราโทก็ไม่ติดนังตรงปันติ down the line down ต่อนัง till you reach the age of 60 years 62 years 65 years or if รักวักรัศยามเราไม่กันก็นังตรงปันติเรียกทิ้งกลุ่มเรียกตัดสัตว์เรียกสกิลพัฒนาในลุงบำรุงเด้ and มิกะไว้แต่นังในโลนะลุงปุ่นแห่อามันนะลุงปุ่นแห่ก็ไม่ติดมิตรง7-8 years of this 7-8-9 yearsนังตรงปันติ discipline สุดเล่ามา hard work สุดเล่ามาตัวไม่กันเขานาง regret นะเรียนรู้นะลุงดับนะเฮนี่ก็ไม่ก็มาก็ไม่จะเจตาอันนี้ดิ่งเขาไอ้ทั่วตรง career ให้ก็สุนีนะบัมดิเทตัวไม่ปังแต่ clear decision นายเนี่ยมากซะ if I can see your hand I will not ask ก็ไม่จะไอ้หัวตรงปัญจีเขา after class 10 I will like take this subject and after that ก็มาไม่ตรง line ก็ตัดนี่เฮแต่นะอาบะมั่มตรงเทตัวไม่ clear สมัยปัง if I can see your hand okay very good okay those students confused hands down บ้านใจถ้ามั่งไม่ปังแต่ confused สมัยปังให้นี่ it's okay confused สมัยนี้นายให้ and career counseling is needed for those students who are confused confused สมัยปังทั้งตัวแท้ใส่ career counseling หลังบ่มีได้นางวินาตานี่ไม่ตรงจางแต่ถ่ายท่านเจียเจียงไม่สั่งตะกันให้ถูกไหมถ่ายท่านเจียเที่ยว career counseling นี่ก็เกี่ยมาวันนู้นเด้ก็ไม่จิกเขา confused สมัยปังทั้งแต่แท้ก็มา career counseling ก็ไม่ career counseling อ่ะมหาศาลนะกันอยู่ตรง IQ ก็มาไม่ปัง gifted child ตัวไม่ไหนกันอยู่ตรง IQ อันนี้อยู่ตรง intelligence มันใส่อันนี้ตรง normal intelligence ก็ส่งเก่าตับเป็นมันใส่กันสะไหนมีปังห้อกันอยู่ของ every activities กันอยู่สุ่มกันก็กันอยู่ของรู้ส่วนปุ่นนี้ส่วนไทยนี่ตัวส่วนไทยตัวให้ตัว painting สุดนี้ painting สุดตัวให้ตัวลัดโซปุ่นนี้โซสุยตัวให้ตัวอังกอร์กว่าปุ่นนี้ reasoning เขาปุ่นนี้มันใส่กันขัดกันเสียเราไทยไม่ตรงกันนี้รำกวยนักกันอยู่ตรง intelligence นะ all the areas of the intelligence กันอยู่ตรงgifted child ตัวไม่ปังห้อไม่ตรง intelligence กวยฮะ no ขัดกับ possess ตัวไม่ students กันสักนี่นายตัว that we call it as gifted child gifted child ตัวไม่เกี่ยวกันอยู่ตรง IQ ตัวนี้ตรง normal IQ ก็ส่งเก่าเรียนตับเนี่ยไม่ปังเกี่ยวเลยฮะ any line กันอยู่ตะกุนนี่ไม่ตรง line ก็แต่กันอยู่กับ ability กันอยู่กับ talent รำจะกันอยู่ตรง aptitude กันนี่นายบำหนุแฮก็ไม่ที่ students กันสักอันนี้ตรง intelligence เนี่ยอันนี้ตรง IQ ให้ gifted child ตรง IQ ตรง level ที่ตั้งฮับดมักตัวไม่เขาแต่ฮะ IQ ก็นะ gifted child ตรง exceptional case ปังเดpercentage เราสิไม่ตรง student ปังเงี้ยผมสินี่ mark เราปังเงี้ยนายผมสิไกด์ลังฮะนี่ normal ตรง IQ ก็ไม่ปังให้ไม่ปังให้นี่ career counseling ให้นี่โลสุยเนี่ยโลเล่าไม่ก็เกย์นายเท่ต่อ class 9 10 กันเขาฮะเด้ไม่ตรงเขา career counseling โลสุยเนี่ยโลแล้วนะเขาตะบุยตรง area เขาสุยไม่โบตรงนี้แต่อันนี้ diagnose แล้วนะ and accordingly like we need to go for a careerไม่ได้เรียกลังค่ะถ้า intelligence ส่ง dissect diagnose สุกไก่มะเขาไม่จะ career สู้สุนี่มีตัว introduction แต่ and again สโลนี่ไม่รู้นะตัดกุนี่มีตัว line ให้กันอาจูกุดปนี่โบตัวมีตัว time factor จะนี่หนึ่งเนี่ย calculate สุนี่นะเฮนี่แล้วขังกี่อันซ้ำมาขันซ้ำเลยก็ขังกี่ซ้ำมานังขัง reward จะเป็นหนุกไหมนังตัว salary เขานังตัวตะบุยเขาลุกไม่ต้องเขานังแต่ใจกูเราได้มักเตะติดนี่ is that valuable แต่ value to that so ก็ติ้งกุมให้สู้invest แล้วนะขัง reward สุนะพังได้มักเตะติดที่เขาขังไม่แต่นี่ value สุนี่สมัครไม่โบตัวไม่ตรงนังตรง time factorตะกุนนี่ไม่ตรง line คือติ้งกุมอาจุสิกุดปนี่โบตัวไม่แต่นี่สักนี่ให้ตัว and another point อาริสลานี่ไม่รู้นะนังตัวนัง financial involved สุนี่ไม่แต่นี่ study สุนี่ให้ตัวนี่นังตรง financial involved สุนี่หมาย say like after นังรู้ตัดนี่นะบ้าไม่ตรง course คือ whether อากาศ family หรือนะ support สุดเรางำนี่ไม่ตรง line นี่สุดเรางำมักนี่ไม่ตรง line นี่ตัวไม่แต่นี่ study สุดแล้วนะ and if you feel นังรู้นะไม่เขาไว้อากาศก็คนรู้ support สุดเรางำมักแค่ or if you're stuck with all this decision career ตัว interest เกี่ยว talent เกี่ยว personality เกี่ยว time factor เกี่ยว money financial ตัวให้ก็ไว้ให้นังกระคัน if you stuck or if you're confused you take the help of an expert
there will be so many people who will be guided by nang reach out to me kan nang tang follow ni fight na de kuma nang me tong points ko nang ko na analyze by kan ko nang ko na sa kai kan ko nang solution de ma de you take the help of an expert to help or hold way. Is that clear? Ba do de ni ni boring sa ko lumai na lumai no ko lumai na ni no ma kon very crowded and then ni compact sa ma to kan ni kumenti ke zero na king so king lo mo he came all the way from Tukuru and I came all the way from Tamanglong ni to address to all of you kum ti me hon nang ne de no ma sing king sui ma king lo de kum la na I just saw the name Marina. I don't speech King Town, my Pangne, come and I can take King Town, Bumsene, Nungroni Rona, analyze the how to build intelligence regarding so to meet that. Come, there are some fresh students here I can see with the uniform and the meeting group, but in a fresh so much episode. And you who intelligence said bye bye and I to it then. Maybe who intelligence said bye bye and I to it. Come, I didn't intelligence, Thailand. Intelligence, we call it intelligence, or we call it aptitude, or Bible, we call it as talent. It all carries the same meaning. Make a way, meaning Canada. Come any people, intelligence, because of Baba and I had to wear. Because of Biden and I make you. The boy to intelligence, a Hogalian ball to me, and you poop and in the and accordingly, me to intelligence, Hilana career had choose to hold to me, the Masaloni mitonge. Kumegan ko right liang maka arasalaw ni mirina linguistic intelligence may to me na to we let's so hype me pang kanyo tong talent di head we let's hope me ko ni not anything to do with speaking or anything to do with writing or communication na mga language related ko way ko kanyo interest pa na naite kuma interest na maka kanyo ko ability kanyo ko aptitude ni naite to we kanyo ko talent ni naite to we may tenyo din ko thaw let's so hype ma me Nai kumbo. Nang rona, I hope calculation ka atong subject matter ko science tong subject ke akang kumai the class 10 nai nang ne ko makakhan ro pabnu metong stage di the I to public speaking ko I to interest nai the I to storytelling ko interest nai the Orang I debate competition ko kazaw na bam kang interest nai the laso mitong ko I to pa ina interest nai the ton mai man sai pangai te mi pang thang ko career hai nai he te tong he nang in laso mi ko pa ina susui tuang lyric he mi ko to do with writing like speaking or writing communication debate competition ko kazaw ni me ko mai as students Ramagay tite public speaking pangko kazauni me ko ma extempore speech team me ko assembly ko speech public speaking ko way interest na ko na mitong Sunday school ko any activities mitong activities related to speaking and writing ko nang interest na me mansay bam ko na tite ho ramagay tite mitong area ko nang susui me mansay bam ko na tite last so time tong talent ro ko na ka tilaw tong te ni Ora magai tite la so time linguistic intelligence ki nang khau nai tin the ti tong e ko me tite mi khau ta nang tong career so na chu su tho ta nak masalo ni mi tong the ko me tike nang tho pa ina la so sui mi pui to na pa ina la so sui mi pu to ra magai tite le ri kone hi mi kone anything to do with speaking and writing ko nang pa ina so sui mi pu to ko me tike I want to become a designer pang pa ina si earn so sui mi tong hey I designer so kan de tite ho like will it be possible You will drop out from in between. Kasung kore drop out so kane hai, and you will never be a good designer. Designing tung course kito nang samlo na bam nu dek mai tike nang tung interest ira makhe nang tung talent ira makhe komai tito you will never be a good designer. Komai tike let's so hype pang kito boy tung career choose sunu sound. Lawyer, yes. News reporter, counselor, fine. Teachers, very good. Yes, you can work in any kind of media platform, any media platform for journalists, news report, news editors,
lawyer suna journalist suna or magete you can be a teacher ani I examples or at nazo pang please don't mind kum bam ko ne te ani utong azo pang tani classroom ko gon megan ka there are some teachers kani utong class pa ina interesting sutwa they make the subject matter very easy with their communication skills, with their class delivered to pan mithiakta, and your classroom transactions mitong thiakta. They make the topic very interesting. And aniu kaita da migan ko sa larik po hak mo sa ni mitong subject explain sa suila mitong subject dato aniu ilay na lo mitong subject na ni maksa. And we all like that teachers. Ne. But unfortunately there are some teachers again here. Classroom ko kuna soho sobam hineti ke ani bahatora nu mitong level ko so pangamak tuwa. Ne. That means they are in the wrong profession, I think. Yes or no? They are in the wrong career. Kumeti ke let's so time ipang tuloy na azo so wait he or she will be a good teacher, I'm telling you. Ne. Kumeti ke nang tong interest nang tong talent thailai na. Ani wa career choose ni the te kum salaw ni mitong te. Mani ding khala so sui mi pang nae te mitong career pang please keep in mind I will highlight some of the career that which you can look for. Linguistic potential nine pang rinani. Nang announcers nuk the you can work in radio, you can work in television or any media platform ka. You can be a company secretary. You can be an editor, my publisher, so my you can be a journalist, you can be a lawyer, you can be a language specialist, you can be an administrator, you can be a script writer, you can be a teacher in the high school and in the college level. Primary as more than a teacher, more than a speaking, primary they need more of love and affection and a caring need. Primary as well, so intelligence you can be a translator, you can be an interpreter, you can be a tour guide. India government of India recognize career India government of India more than government will recognize along with career na ay tuwe. Kung may any career cuts and explores magto. Ano din ka to na tao ko may tourism samtad may masay na ni maksaw. Na ini. Okay, very good. Kung may ano din ka ano ramte pitong area ko hotel management samtad may na ni maksaw. Very good. What about hospital management? There's so ani mitong career career rate mi sin thai lau mag megan ani ku moi the ani school ku thao megan ko we know only about doctor we heard only ani resuna ba mi doctor engineer teachers writing a competitive exam. Apart from this we are not aware that there are so many careers like this. Journalism rinamitong career hai kuma subam ramnu de tamai am to tour guide so la nang tong career hai subam ramnu de tamitong idea hai ni wang nian hak de kumet ke nang tong nang la so thai mitong intelligence ku nae te mitong career hai nang tat we tam tak makloi da salo da mitong de. Okay, number 2 tong intelligence rina we call it analytical logical intelligence we mi ho intelligence let's home itong intelligence le na pura opposite de hai hai man sai pang ho kani let's home ite irritate su hai let's home ite interest ma hai kani udang ko ta dunga bamma let's ho gai lang bam tene kani interest na ni tong ram hai kom na kani usuna ni as a person kani usuna ni let's ho gai mi ta kani interest na ni tong ram hai ni kani khong ka tua gai tuk ne let's ho gai lang ta ko me ti kani combo ke kani rai ma na let's ho hak malaki kani combo ke kani tong intelligence kani tong interest ante kani ko sui mek tong talent ke tabui bot ke reasoning ka ni me pi bo ka khan mi tong kha am to logical thinking ka the problem solving problem solving skills kani ko nai the tu we kom na calculation ko kani sui ni the as a students ni kani wa literature ko mita interest na hak ni tong ma khe kom sini kani udin interest ani mi ho calculation ka jaw mi kha reasoning ka jaw mi kha the logical thinking problem solving skills kani so sui pen he tu we kom na kani wa without using pen and paper without using calculator they can complete any kind of
calculation quickly from their head กันนิวปีกเรื่อง calculation นี่ก็มากระตุ้มมากันนิว calculation ช่วงเมตไว้ไม่มาใส่ปังนี่ก็มาเกิดที่กันนิวว่า database ปังเขาต่างๆกัน interest นายเท่ computer screen คนนั้นก็ดุงแล้วนะต่างๆน้องกันนิวว่า interest นายเท่ตัวเว้ยคนนั้น as a students นะก็มาลุงกับบ้านมีกันเขากันนิวตรง interest area คือตัวบุษสุดาปนิโบตัวมีกันเขากันนิวว่า debate competition ก็ไม่ storytelling ก็กระจาวตัวแต่กันนิวเลี้ยอุปนิปังกันนี่กันนิว interest นายนี่ตรงนั้นให้ไม่ดิ้งก็ปานนั้น speech ผสมไม่ก็ไม่ assembly ก็ speech ผสมตัวแต่กันนิว interest นายนี่ตรงนั้นให้มีปังกันso subampung de because it's a part of an obligation from the school authority or whateverไม่เกี่ยวกันอยู่กับ interest นายเนี่ยสุดๆเนี่ยส่งงานในตรงนั้นให้ตัวก็ไม่จะเกี่ยว as a student กันอยู่ว่าตะบุยตรง games ก็กันอยู่ interest นายเป็นนี่โบตัวมีกันก็ logical thinking reasoning ก็ good ไม่ตรง games ปังนั่งเนี่ย sudoku ตัวไทยเนี่ยไทยมักเจ้า sudoku ก็มันก็กันอยู่ interest นายเป็นให้นั่นจะ cubic ก็ไม่ตรงตัวไทยเนี่ยไทยมักเจ้าinterest นั่นเองเพราะเราไม่ได้เรียนกันเลยว่า spell the activities ให้ก็มีบางคนเป็น interest นั่นเองด้วยมีบางนี่อันนี้มี reasoning ก็ทุกทีเนี่ย activities student allow เราทำ reasoning อันนี้ interest ตรง area ของนั่นเองด้วยคุณแม่ที่เขาให้พูดแล้วส่วนนี้ห้ามมาดูกันอันนี้ก็ reasoning ก็สุดๆด้วย calculation ก็สุดๆด้วย logical thinking ก็ได้ให้ด้วย problem solving skills ก็ได้ให้ด้วยมีปังให้ที่ตะบุยตรง career สุดๆสนุกไม่บอกตะบุยตรง career สุดๆสนุกไม่บอก engineer very good yes someone wants to say doctor ในที่สุดนะจ๊ะ yes doctor ไม่ต้องskills ไม่ต้อง ability ไม่ต้อง intelligence อะไรนี่นะ because nowadays the need example question paper like reasoning logical thinkingให้ปังไปใน physics chemistry ตรง portion ไปในอะไร maths ตรง portion คือในอะไรที่มันทำสิ่งนี้ you need to have this intelligence now physics chemistry ตรง reasoning ตรง analyze ให้ด้วยแต่นำ conceptual นำปีก่อนคุณงามเกตไปที่โน่นำนี่ doctor สมัยนี้ตรงนั้นนี่ you need to have this intelligence to become a doctor also but there are some other intelligence we need to compensate for that name. Engineer, what about scientist? What about accountant? What about any bank-related work? Accountancy, engineer, scientist, any bank-related activities need. Scientist, detective ให้ปังให้กันเนี่ยว่ากันเนี่ยด้วยสุนัข career ให้ช่วยสนุกเว้ยตัวเว้ยไอ้สอบมีเขาตัว example ของสุนัขก็ติดในสอบตรงได้ career ไปในไหนได้ I have a career dictionary with me ก็ไม่จะให้ก็ไว้แต่โพสต์กันเนี่ยตัวเต้นเนี่ยฟังกันเนี่ยฟังกันเราไม่ฟังแท้ clear with 1 and 2 intelligence ก็ไม่จะ at the end of the session at the end of my presentation นั่งเนี่ยโอ้เขาต้องมีตรง intelligence ไงไม่ตัวเนี่ยที่เกตัวเนี่ย you should be able to tell yourselfนี่นังรอนะโอ้เขาต้องมีตรง intelligence ไงไม่ตัวเนี่ยก็ไม่จะ accordingly I need to go and choose a career based on this ตัวเนี่ยนังเนี่ยรอนะ decision ลงอันนี้นะให้ได้ก็ไม่จะ number 3 ตรง intelligence ก็ we call it that special intelligence ตัวนี้นะไม่ได้เขากำบอกที่เกี่ยกันนี่ให้ visualization ตัวนี้เขากันนี่ตรงกันนี่ปีเขา ideas ขนาดไม่ใช่ reality เขากันนี่คุ้มปังงามตรงให้ก็มันนะ the colors design เขาไปนะกันนี่ว่า interest ไหนแท้ designing things เขากันนี่ไปนะ interest ไหนแท้ colors design and as a student นั่นนี่ students เลยนะ you would probably would love to draw and painting ก็ไม่ drawing ก็คนนึงเนี่ยไปนะ interest ไหนเป็นแท้ตัวเว้ยมันนั่งเนี่ย design ก็โซ่ designing ก็โซ่พุ่งปั้นคนนี้นั่งเนี่ยพอ ideas ก็มันได้แบบตรงให้แล้วกันเกี่ยว just example special intelligence นายมีปังทอไม่จงรู้ไหม interiorly อันนี้ก็จงรู้ไหม decoration สุดๆแล้วก็ใส่ตรงโปรแกรมขังตุ่มกันก็ special intelligence นายมีปังไว้ให้ตัวเนี่ยมุนเก่าดุงเราได้หวายปเนี่ยไม่จง color ให้เราไว้ได้หวายปเนี่ยให้ตัวเนี่ย stage ตรง setting เนี่ยให้ก็ไม่ได้หวายปเนี่ยตุ่มตรง ideas ไว้แต่ special intelligence นายมีปังเลยนะไงไม่ปเนี่ยแท้นี่กันเนี่ยก็ designing ตรงเขาไปนะกันเนี่ยก็ intelligence ก็มันนายกันเนี่ย as a student เนี่ยกันเนี่ยว่า
kan niu tung pi ko ideas ka zo naim the reality ko kung pangam pune colors design pang ko kan interest nai pun he kumeti ke unfortunately I used to tell this ani tung pui pu pang he ni unfortunately ani career counseling so me kan ka we always invite the parents ani students ka nga ka address so me hone it just only 50% solves tung ade another 50% 100% problem is solved so called that we need to invite the parents also pui pu pang tane invite so ang kage na ye career counseling program ka kala mo kombo to ke pui pu pang ha kaniu re ka haw me te kaniu no ko pressure pa ina ti to they don't check ano ko at taboy tong intelligence ano pui ano pu ko taboy tong intelligence re nai bo to me te sak malaki or magai te me te check out so maglaki kaniu pui pu re ka haw mo tong career kana ka kaniu to pressure so to at Tamanglong ko to I don't know I don't have much idea about this Khopum Valley ni make it Tamanglong ko to kapu theology ta to theology ta me the course going on makhe theology chung ko kanau zai pa gong he me the kano the theology ti ta da kan sa to kuma mini nai bam ne ram ka ko makhe the father wants to become a doctor but he failed so he makes sure that his children should be a doctor ne kumeti ke mino ko ta doctors ngam to intelligence na ni mak so to mi to sex that way mak to and I reason ba mi ho hai ni intelligence khat mo ye na no ragwang ro tilang mi tung talent nam nang pi ko na mi tung intelligence ke nang English lat so mi ko nang sa sui mak mai no the thaurai liang mi tung intelligence ta na mi che calculation tung reasoning tung intelligence ke ni raw mai bam no ina kumeti ke nang khang mi tung intelligence ro dominance bam to nang ko mi tong special intelligence painting ka drawing ka designing ka colors ka hai pang ko nang ko interest na ba mi tong no mi tong intelligence rin ko dominance bam to ko me ke our parents they don't recognize this as an intelligence ani pi pu bang hai intelligence that me diagnose malaki this is useless na kuma ka khan to hai to ga mak me de tin ni kumeti ke nang ho mitong intelligence rina dominance ba mete te mitong intelligence career pa ina ga mi na he sol I sol up ne na thau ko bra English tong subject ko school ko tong subject kon swan mai tuang math science ko wai ka ni nang susui nang lyric hen swan mai he kumeti ke nang painting sama artistic sama ko nang susui tuang he kumeti te nang mitong line ko nang tong career sa na choose no way tam tak masalaw ni mitong he I have my Shillong ko college na bamigan ka aram khopum maya amokazan dane mu da kan nak my very silent ka my pa ina silent so me de khopum khop me head ke taboy tong area ko so thai dat make kamaya he is a wonderful painter sarin me tong painting ram susui ani class 11 pun sang tong the me ke atazan de mu da kan tong we are out of in touch kuma tungkum gaisi ta kan me kan ko my painting so sui tuang ko makota ka my BA he takai na bam kan kume kame ti BA takai mi te fine art tung subject ko mai mi tung painting tung subject ko me mai takai bam tung ko ne te he will be a wonderful artist by now he must be a wonderful artist me ti ar with hello tak mak bam te ne bam nu we na mi tuang ko we nang interest na ite artist na sulana painting na ke sulana nang dungbam ho to tong ma ke mi tuang related so mi tung career he pai na ye te tong ne mi tong intelligence ka ge na me kombo ke if you want to become an architect nang architects in here building architects in here you need to have this intelligence ani ri ho drawing hai my painting hai my designing ko so my katong kum ka ne to we think only about painting and drawing hi na dungba ma kanga ta ne ka khan to no mi tong intelligence na ite you can choose a career as a photographer photography tong course nang tana you can be a wonderful photographer photographers nang tong career sunung hene or you can be a kumsonina cartoonist animation you can be a designer you can be a garment designer you can be a shoe designer you can be a jewelry designer you can be a craft designer ani tong area ko ne mi tong intelligence na ba me masai na you can be a wonderful craft designer mai te market na akum salaw ni ani tong craft ani tong craft pang handicraft pang ta susui na supamigan ko supply ani ritingam kane to we hai that can be a wonderful career opportunity ani tong local base ko ne kumai ti ani ri na hopui pu pang ri na mi tong intelligence susui ma na bam sne this is useless na ka khal ra tong that is very wrong into the ni ani ding ko thau artistic sama mi nai to
นายไกด์คนเดียวฮะนี่นายไกด์กันเนี่ยมีจง career แต่สู้สนุกไว้ได้ and another intelligence we call it personal intelligence มีปังเราคุมตะโบตะเกlet it career ฮะนี่จงปัญจีกับ success สุโขตัวเดียว the only thing is you need to diagnose your intelligence then let it ให้มาครั้งนี้ career ไหน let it ให้มาครั้งนี้ career ไหนรู้ส่วนให้มาครั้งนี้ career ไหนรู้ส่วนกสิมีปูครั้งนี้ career ไหน career ให้ไหนงั้นเด้ but just that อันนี้เรื่องอันนี้จง intelligence diagnosis สุมาคนนั้นเรื่องเด้นี่จง problem ไม่ได้ก็ไม่ใช่กันสักเรื่องก็มาบอกที่ personal intelligence สุดไหนไม่ปังให้ก็บอกที่มันใส่กันขาดตรงเสียเรามันใส่กันขาดตรงเสียเรานี่รับตัวก็ลุลุงอ่ะอันนี้ว่ามันใส่กันขาดตรงเสียเราทายมีตรงลุงนี่ค่ะไงเนี่ยนายตรงนี้มันขาด problem นายเหมือนกันก็กระดันเรานี่มันคอเรานี่โอ้แล้วมันใส่กันขาด problem นายกันเนี่ยตัวเดียวโอ้อาศัยให้มีตรง problem นายมาไม่รู้แต่ก็ตรง behavior แต่ก็เนี่ยเร็ดส่งงามตัวเอาก็มาเกยตัวเดียวมันใส่กันขาดใส่กระลุงปัวใหม่ตัวนี้กระลุงปัวมากใหม่ตัวนี้จุดนี้อีไลน์เนี่ยเร็ดส่งงามตัวก็มาเกยตัวเดียวกันเนี่ยว่าsocial interaction คนนี้นะกันเนี่ยว่าผมสอนนี่นะกันเนี่ย social interaction ตัวนี้ไปนะก็หาไว้ตัวมีมันใส่ปังไงนี่มันใส่กันขาดตัวนี้เสียเราถ่ายให้ผมเลยนะมันใส่กันขาดตรงเรียนรู้มีนายเหมือนกันเขา what ifไอ้นี่กระตุ้ง position ก็บ่ไม่เที่ยวกุบนี่นาตัวนี้ตัวเสียเราถ่ายเหมือนกันเนี่ยก็งำไม่ตัวเว้ยขาตัวมีให้นี่ intelligence กันมีให้นี่เราบอกว่า talent ขาดที่เราไม่ตรงเท่ตรงเท่อันนี้ career counselor ตรง term คนนี้มีให้นี่intelligence ขาดเราบอกว่าที่เราตรงเท่ตรงให้นั่นเขา aptitude ขาดเท่ก็ไม่จริงมันใส่กันขาดตั้งเสียเราถ่ายมันใส่กันขาดตรง problem นายเหมือนกันก็มันข้อเรานี่ตัวไม่ขังกันใน career ให้นายหมดเท่ตรงไงมีเกี่ยวกับบุยตรง career เขาตะวันนิสาตะบุยตรง career เขาตะวันนิสาSomeone says to be a counselor, you need to have a linguistic potential. Counselors, so you may linguistic potential 9 in a rain. So we need yes. Then so hey, any psychometric test เหมือนกันก็นั่งตรง intelligence rating ไก่เนี่ยให้ไกด์เรียงไง second ก็ให้นาย third ก็นายตัวนี้ first ก็เกย์นายเรียงไม่ท้อ as if I want to become a good counselor, I need to have this personal intelligence rather than linguistic intelligence. นี่ counselor ขาดสมัยตัวนี้มันใส่กันขาดตรง problem นั่นเหมือนกันเขาเราน่าสนใจตรง profession ที่นั่นนี่ก็ไม่ตัวที่อันละแล้วเขาโซ่ให้บางทีนะฮะเขาเรียนไม่มันใส่กันขาดตรงเรียนรู้ไม่แต่กระดันเราทายมาเกยตัวที่ I don't think I will be a good counselor yes or no and again like any of the nursing profession ก็ตัวไม่ปังตัวเนี่ย a nurse with this personal potential she will be a wonderful nurseก็ไม่จริงอันนี้ว่า nurse อันซ้ำมีให้นี่ตานพังกายให้เกตุนะซ้ำมีนี่ไปนั่นไหนเท่ that's okay I don't have any problem ก็ไม่จริงเขาลุงนิ่งเขามันใส่กันขาดเรียนรู้มีแต่กระดันเรานี่หรือมาแต่อันเสียเราทายนี่นะเด็ดตรงลุงนิ่งไหนที่เขา you can choose a profession where you can help this ไอ้นังไม่ตรง nursing ตรง profession คนนังตะกุดตรงแฮนี่ even to become a doctor อันก็เนี่ยเขาว่ากันเนี่ยเขา personality ให้ไม่ตรง personality ไม่ตรง intelligence หรือนี่ไกด์เท่ก็มากันเนี่ยเขา leadership ตรง personal leadership skills นี่ไกด์เท่ตัว and I'm telling you if you want to become a civil service นี่เท่ if you want to become an IAS officer if you want to become a MCS officer you need to have this intelligence this is a much required intelligence นี่ I will summarize นะคะสรุปตัวนี้เท่ when you do the psychometric test details ไปนั่นไหนตัวนี้เด้ก็มาand just นั่งในนี้ก็มาขันเจ้าติดต่ออันนี้ตรง society เขา officers นะบ้าไม่ปัง most of them they are very kind people ไม่ง่ายไม่ปังเรา officers สุดเด้ officer ปังสิฮักหรือไม่ officer แต่ I thought ตรง experience นี่เราเดี๋ยวก็สิ่งนี้ I don't encounter a very bad officersปันทีเขามันใส่ officers อาคาตรง position นายกันเนี่ยที่ไม่ตรงให้พูดตรง officersมันสิฮักเกตมิตร I encounter สุดเราจัดมาเกตกล่าวว่า most of the intelligence กันเนี่ยตรงกันเนี่ยเรียนไม่ตรง IAS officers สุดปนบ้าไม่ MCS สุดปนบ้าไม่เราไม่ใช่ IPS เราไม่ใช่ position ไปใน civil service คนนี้นายไม่ตรงกันเนี่ยคนปันงำมาปันบ้าไม่ใช่กันเนี่ยตรง personal intelligence นี่ก็เก่าตัวนะกันเนี่ยปันงำตรงไงติดตรงไงก็ไม่ถูกแก and not only this กันเนี่ยห้องIAS clear สมัยปังวันนี้ most of them เขากันเนี่ยตรง IQ เขาเก่าใหม่ระดับตัวให้ได้กันเนี่ยตรง IQ เขาเก่าใหม่ระดับIAS officer ปังกันนี่
Sir, previous speaker, out of 10 lakhs people, they are going to scrutinize only for the 10,000 candidate. And from that 10,000 candidate, they will scrutinize for only 2,500 interview. 2,500, some few hundreds interview. Those IQ pick up some games. Unfortunately, some people sincereness there, discipline in there, with a hard work. This unfortunately, civil service clear so ngamak manina hene. Like atong on analyze there, I like ne bam no there. Civil service no, I especially. I'm not talking about MCS committee. IS subam mi pang ho. Basically, most of them IQ ta mi pang gifted child pang rin ho. I strong person about me to IQ with test I think you will be under gifted child katong intelligence gifted child category and all this also like test with hard work, with all sincerity years after years sunabam sini pangam mga subam mini pa ininaye salang career civil servants if you want to become a career counselor, or if you want to become a psychosocial counselor to profession or if you want to become a healthcare service, any healthcare sector if you want to become a pre-primary students primary hall like to be considered till class 5 pre-primary KG1 KG2 or nursery section as a teachers I told you linguistic potential you will be a good teacher but more than that primary as pre-primary no the deals you don't need to have a very good communication skills let's saw action primary as pre-primary as okay, let's go to the last intelligence. We call it as physical mechanical intelligence. Mechanical tong lang ho, yes, nang tong mechanical skills ka. There are some people again here. Kai ko na sini ani kai ko tani ka khanza ko mechanic tong skills training tat magsani kululunga mechanic tong skills hay ma mi sai na ni maksa. Na ini komet ke ani ho as kamai ho mechanic tong line ko hay hina kamai kumang pani ha na hay mang mi tong line ka thui dap ne. Ne mechanic tong ho kamai sam maksen thai ra mi po de hen sam da maksen no hai te tong. That is very wrong. Kamai mechanic tong skills ko hay bam ko ne te butong line ko ta tum lo ti ho te tong ne. Butong line ko mechanic tong skills ko mai hay et butong line ko ta khalau ti ho he can go for a mechanical engineer or engineer tong level ka tanga maksa he can be a wonderful mechanic tong line ko matanu de hai makalulunga machine ko my equipment ko my tools pang handles ni mi masai ni na e tu mi pang tu na mechanic tong line ko mechanical intelligence ko ne ko nai te te ko me te some engineer require this mechanical skills like civil engineer ko mai ne mechanical engineer ko mai ko ne wa ko makage na e ko me te ke another term na physical intelligence me ha kombote ke kane ko it fully has to do with our body ane tong body ane tong physical body ne ane tong physical body ko na relate me tong career ne pa na ye tu to boy bisa to if you want to become a sports person ne it's literally fully you need to it's nang tong monitors ba me fully with your body dina ne ko ma. You don't need pen and paper to become a footballer. You don't really need to nang pen and paper kage na hak magena. Ko make a civil service sukang IS officers sukang doctors sukang azog I'm sukang to tell you need to study and you need to put more lots effort in with pen and paper. Ne ko ma. Ko make if you want to become a footballer, sports person ko ne to tell nang tong physical being pa ina kage na the. Kumla na nang tong physically nang strong so minute to the ma physically stamina nang tong physically strong
nang tong stamina na mini to the tu we mi tong career pang ke to bui boy nang sports person ko me suni thai ram get active service ka sibai tong line ka army ka any active service ko kuniye te mi tong intelligence ke ge nai the or ram ge te if you want to become a singer nang singer suniye te fully to do with your physical with your vocal ni or if you want to become a dancer or if you want to become a choreographer ko mai ala me man sai suniye te fully depend on your flexibility of your body nang tong body tong movement ko rek manai de the ko me te mi tong intelligence pang aso kai kam ko ta a khaw to khat sin ma ge te na honing lau pure de nang ne ko nai ngam mi tong intelligence ro na de mi ko ta nai ngam mi ko ta mi tong intelligence a khaw dai ma a khaw kai ma te na kwan the te mi ta nang ne ro na decide nang ne ro na phu pa diu te phu pa tho phu pa ngam ma ge te we have a test called psychometric test students pang to intelligence ke test la na oh nang khaw to mi tong intelligence ro kai ma ti ke to mi ta like you can do it and ani nang ne aram ko ne career counselor hai kuma certified sumai career counselor na ye te you can do a psychometric test ko ma ge te psychometric test ra offline ko ni na ye online ko sumi ni na ye and nang ne rina if in case online ko sin suni ye to wait you can contact me hai class 9 and class 10 and above you know eligible so way below class 9 go sunu me tong test ra ma ge ma a khaw kyo to boi tong intelligence rina dailiang so and accordingly IQ ta we so kai kam counselor pui so kai kam ko ke atong intelligence at boi tun te dailiang bo at boi tong career a choose no puni bo right time for you to do a test is class 9 class 10 ni the 11 12 ni nu de kam se ke na ta we psychometric test na la kan ke students kan sa pa ina kuma kan yo arts lo la ri to am de kan yo science lo la ri to kani tong psychometric test da me kan ko kani tong intelligence tong portion to katina humanity tong subject thang kai mai da mai arts tong subject thang kai mai da mai ko mai or am te kum te na kasung ko pa ina confusion suba me students pang ni na ya it's okay like psychometric test na it's not a 100% thing that nang tong career has success up nei to me tong thurang ma ge but this will help you to a great extent nang tong career choose ni me kan ko to pa ina ho helps long ni me tong test re kum la na mi tong test suni pam pania sumak ni pam pania kum suni nang ro na suni ka khat za no a khaw mi tong intelligence ro gai liang nge tu mi tong na e tu te ho ni like mi tong intelligence ro khaw gai ma tu na the tu mi tong na e tu te ho mi ko tong line ko te ta tho tam ta salong ni mi tong e but ani tong khaw pum area rina ko my psychometric test suni mi gai e tu te ho ani we can arrange some offline psychometric test session ko mi sunu we or if not online ko rin ane ko masunu e tum tak masalaw mi tong ede students pang any interest na inak me na bang ko ni ha ko me te putong career mi tong intelligence pang tong lam ho clear de ni ko me te ai ta we career option katin na ka ko masalaw ni e nang ne class 10 lo ye we have a three option called arts science and commerce ne may take nang new ITI to me soon suma suini okay industrial training institute kalulunga sani students mansai khawini mai chong intelligence drama me students in aye lede ko gulak sida to me mansai ne ko maksa lede ko gulaw nga mag nga hak la me mansai ni mak tra ge nai na ni mi panganta medic I told lede kuna school kura me to lade ko to agol ang di heto me pang ta just simply drop out so ni class 8 pass me pang khang sane enrollment sunu me na ye ramata class 10 pass ta ngai te na ai ta pui pui sani atong further study class 11 12 ta kai danga ma ke kai khon chong problem kai khon chong financial problem nai te or ram ngai ta atong study ko I interest na hak la ma ke te please ITI to institution pang ka enroll so there mi hai to bui tong career and I book pa ina kan yo tong career hai na kay carpenter tong ko mai mi hai vocational course pang hai there 6 months to 2 years lung ko nang ne kan yo training at isu in ti pune kum dala na nang just example I so come to kuma le re kun swan to ke mechanic tong skills sun su sui hak na nai to to ke mechanical engineer so ha ngam da mak to ko mai je nang mechanic tong line ko me ko man sam te class 10 loi mi kan ko ne ma mechanic tong line kon sam no we repair so mi tong khao ram get stenographer carpenter electrician wireman hai pang pai na ye humna na I aram ko pum ko bam timang mo khapum area tong
กติน่าขัง familiars มังไม่ได้ก็จะแมงร้องตั้งห่อ washing machine เนี่ยสิ่งกสิกายมีกันก็อันนี้รวกไม่รับไม่ได้อันเจไม่รับไม่ได้เลี้ยงไม่เลี้ยงร้องไม่บัมบัมไม่ปังมันใส่กันขั้นนี้สิเฟกสุดท้ายมีมาแค่รามิโนปังห่อแล้วก็สกูลกูละนี่แต่เนี่ย school drop out students ไปนั่นไงตัวกันอยู่ให้กุ้งก็ไม่จง line ปังก็มาตาเร่ตัวกันอยู่ของไปนะก็เกี่ยวกับ building construction เนี่ย even in None I guess None เห็นเนี่ยไปนะbuilding ปังไง construction เนี่ยไปนะ progress นะบ่แม่จะแมงลอง district headquarter progress นะบ่แม่ electric wiring fix สมัยว่า underground electric wiring fix สมัยก็ว่าสิเนี่ย like we literally have to inviteอันนี้ non local ปัง local มีปังตระมังไม่รอนะก็ไม่สบายแท้ andอันนี้นี่ใกล้เกษียณมาบ้างกว่าก็ไม่สอสอบ้างมีตรงไหน underground wiring ตัดมีปังไงอันนี้ตัวเซียนไม่เรียงรุ่ยมีปังละมันก็จะแมงลองก็อันนี้กันเนี่ยแต่เซียนแต่ไปเนี่ย charge สุกายตัวสุกายมีกันเขาไม่รับมีขังรอนะคะที่บ้านมีขังสวงห่ออันนี้ local มีมันใส่ไหนจะผู้บ้านสินี่ผู้เต่างามักตรงสิไม่ที่ให้กุ้งก็ไม่ตรง line ก็เนี่ยนังเนี่ยตันนุ่ยนะไม่ตรง line ก็ตัดไม่แต่ please กุมส่วนนี้นะ don't look down กันนี่โหให้ก็ไม่ตรงตานที่กี่ตัวไม่ตรงเขาแต่อันนี้ negative image คัดสินายของมาแค่ก็ไม่กันนี่ตรง livelihood อันนี้ของส่งลุงง่ายแต่นะลุงสุยเนี่ยลุงบ้าไม่นายแท้ repairing เขาต่อไว้ electric wiring fix ไม่ตรงไม่กว่าไว้ตรง training ITI ก็สนุกเว้แต่แต่ก็มาสลานี่ไม่ตรงไงผมเลยนะ another วินะ polytechnic นี่ polytechnic สู่คนยังไง polytechnic นี่ให้อินฟาวคนนั้นไม่รอนะดีเด้ polytechnic ตรง institution คนนี้ course ไปนะ diploma course ไอ้มา enroll สลานุแท้เด้ผมเลยนะนั่งนี่ตรงมีตรง course บางไงมีตรง course บาง vocational course บาง diploma course บางตัดไม่ปังโต it's easily like นั่งขังตานี่พังเงี้ยตัวก็ไม่ถึงอันนี้อยู่นะ graduation นัก pursue บ้าง career counselor กันสักปัง expert ปังเรียนนะสอบไม่แต่สู้อันนี้ก็มันดินก็ได้แล้วนี่นั่งเนี่ย class 12 ไว้แล้วนะ graduation BA MA ตะไคร้เนี่ยตัวที่ BA MA ปัง BSc MSc ปังตันคนซ้ำไก่เนี่ยตัวที่จะโอ้โหสนี่มีปังคนซ้ำโทตัวลำที่ civil service ตัว exam ก็โทเนี่ยตัวปังโทซ้ำโทตัวก็มักไม่ก็ไว้เหรอ like professional course enroll สุดโทตัวแต่มาสอนนี่มีตรงไหน Is that clear? Okay. ผมเลยนะแล้วก็สอบก็ไม่แต่อันนี้ก็มาตรง conclusion ก็ผมสอนแล้วนี่ every successful person that has a hard story behind อันนี้ตรงปัญจีเขาแชร์ก็ดุงแล้วนะนุ่งไงฮักงะดุงกับบำไก่ไม่ปัง officers นะรำไม่ใช่รำขาดคนมาใส่เรื่องสักว่างสลาวนุกไม่ปุ่มปุ่งกับบำไก่ไม่ปังแต่ let me tell you they always have a hard story behind กันนี่เรียนรู้ไม่ตรงปรีกันนี่ไม่ตรง line ก็ success นี่ไม่ตรง journey ที่ท่อ it's not an easy road กันนี่ไปเนี่ยเรียนรู้ไม่แต่ไปเนี่ยเรียนได้ไม่เกี่ยวเรียนรู้ไม่กันก็แต่กันนี่ผมบอก problem ได้ไม่กันก็แต่กันนี่ทุกคนแต่เนี่ยเศร้าตัวที่ they are very patient นี่กันนี่ก็ข้างท้ายไม่นายตัวนะเรียนรู้ไม่เรียนสิเนี่ยกันนี่ตรง education journey ก็แต่เรียนรู้ไม่เรียนสิเนี่ยกันนี่หัวข้างท้ายไม่นายนะไม่ตัวแต่ hard working สมัยปังเลยนะกันนี่ตรงปัญจีก็แต่ success สมัยตรงแท้ and we don't have to say that they are very lucky these are lucky people อันนี้ก็ไม่แต่ก็มาสอนหลักเนี่ยไม่เท่าแท้กันนี่มันเห็นนี่มันกันนี่สังกัดหักหนึ่งได้ทราบสุรามาตัวแต่ no it is not that they are lucky it is just that กันนี่ตรงปัญจีก็แต่ไปเนี่ย discipline สุนะเรียนรู้มีกันก็แต่ข้างเราไม่ปังเลยนะไม่ปัญจีก็ success สมัยตรงไงตัวก็ไม่ติดเต้นนังนี่ต่อ class 9 class 10เนี่ยดีเหรอแต่ still very tender age เนี่ยดีนังนี่ไม่ติดเต้นนังตรง real world ให้นังนี่ face สุดท้ายมาแกนังตรง real world ให้ class 11 12 college แต่ป้ามีการคนนังนี่ตรง real world ให้ face สุดท้ายนี่แท้ให้ก็มีการเขานังนี่ตรงมีตรง problem obviously problem หวังปน financial problem นี่หวังบำหนวย relationship issue ไหนบำหนวย friendship issue ไหนบำหนวยมีก็เว้ยก็นี่ข้างท้ายนะและเรื่องซ้ำมีตรง journey ก็ต้องนี่ข้างท้ายนะกรัมสุยนะกรัมนี่แท้แต่สลามมีตรงให้ได้ก็เลยนะ my any career นั่งนี่ choose มีการของ my last concluding line is to serve God through serving man นี่ we all need to serve for God through serving manมีตรง career ก่อนนั่งนี่ตรงปัญจีของ career ได้ไหมแต่ active สุดแล้วนะ please let's serve God through serving humankind or through serving man ไม่เรียกตรง speech เลยเราเนี่ยแท้question อะไรนะปนิดา
ko mga duway lang ko ni. Any question? Question are minutes daw ko minanong bo. 5 minutes. 5 minutes question. I will take just few questions. Okay. Nang soran mai na mai chanai. Miss, I will ask in wrong mic. Okay. Nang may sa may kagway na dahil nagway na kumna. Ano nagway itong career hay choose ni so may dahil nagway na suni sute na nagway kang pay ni game may lataw te tiki ano nagway na may itong career just choose ni ko ano nagway na ako itong value na ni ano nagway choose ni at so ano nagway ka kang kani ninting nai na ka zan kang anu wai wei pa kam den mai wai ka den ki to pui tong value nai na wai na mai wai pa so ni ne sai ko bo I think the value you are talking about, I think it's all about sorry nang intelligence with the point of nang diagnose thai na ni mi chung lai ni ta ni ni thai na ni when you try your determination nang determination na ni nang don't look back, go forward. We can put that problem hardship but then never give up. Give up is that. Giving up is that. And if you're wrong, maybe you can go to Pakistan, to Arab, to do that. Come on, as a roll, like let me give up today. It's of no use. Come on, nang journey, career journey, to come can go. Siyempre kung issue ko na may wrong maybe magmudali. Nang health factor ko na may wrong maybe magmudali. Or ang natin kung friend circle relationship issue ko na wrong maybe magmudali. Whatever the reason, don't give up. Just go straight forward till you reach your goal. Giving up is there. Yes. I'll take one last question. If there is any students. If not, well and fine. Okay. I assume that there is no question. Man, we go na Kingsway and come out of the there. I wish all of you are very wonderful.